Hello, tunia hi Kuki channel a apps thu neocha nasei u hitin, ajeh chu mi tamtah in question ahin bol uvin, request ahin bol dungjui uvin, tunia adang khat jong isei diu ahi na. Amasa chu 1Add ina sei uvin, hichea chu mi tamtah confuse aumin, hinla a confuse na ho jong kisei chetpi tan, tuhin abana khat sei kit u hitin. Hiche Kuki channel na subscribe nailou le subscribe na kibol lang. Hile chun akit teng le hiche sanga hoi jo jo jong hung ki upload kit nalai ding ahin. Aban le tuna na ve leu hen, ipi apps a kona sum kimu thei ham ti ahile, hiche vai Play Store a na che ding, aban le Free Hit ti ana jih ding. Na jih jou teng le hiche hi, hiche ahin, idei pen u chu na. Hiche a logo hi hoitah a na vet ding. 1 minute earning kiti in na. Hiche hi download ding ahi. Free Hit hi ve le chun tamtah um ding ahi na. Anoi langa hung hi ana ve ve le chun Free Hit tamtah um chu. Chuai. Hijongle tunia isei diu chu hi ahile, hiche pen hi ahin. Hijeh chun hiche hi na click ding ahi na. Ken install kabol jeh a chu hichea install kijih ahin. Hiche lai na click jou teng le, hichea hi install in kijih vet ta kei a, hichea open a kijih tan. Ajeh chu ken install kabol phat na chu hichea hi kijih ahin, ahivanga nangho a chu install hung kijih ding ahin, hiche lai chu na click ding. Na mu lou a le, anoiya hi ken a link hin peng katin na. Hiche anoiya description a kipen tin, hiche chu nana ki download thei na. Hichea hi sum iti mu ding ham tile abai a bai lam hi, hichea hi le chun adang umlou. Hichea hi mi na share a jong le, hichea kona hi cheng 10 na, cheng 10 na mu thei ahin. Hichea kona jong referral jong na bol thei ahin, ahilou ahile offer ho jong aumin, offer chu hiche offer ahin, aban le hiche laiya redeem jong na bol thei ahin, amount ijat nei khat jou teng le na bol thei ham, ajeh chu kei vei ijat ham khat ka draw ta jeh a chu hichea hi asa, cheng 4, cheng 5 te ho aki draw thei tapon, 20 chunglang angai tan. History ana ve leu hen. Hichea hi ken ijat jat kamu ham na. Cheng 1, cheng 1, cheng 1, hichea hi 25 Paytm a ka draw ahin. Hichea hi cheng 1, cheng 1, cheng 5 na. Hichea hi 34 ka draw in, hichea hi 25 hi kit in. Hiche cheng 2 jong na mu thei, cheng 3 jong na mu thei, cheng 5 jong, cheng 7 jong na mu thei. Hiche ama apps dungjuia umin, hichea hi Paytm a 55 ki draw in. Hiche hi tampi pi chu kimu lou ahi, hijongle na bol hat nai le nikhat na chu na, hiche 524, hiche jong hi nicheng a na lo thei, hiche na bol chai chai le athah apps dang khat, task dang khat hung kit vet ta, hiche chu ahin. Abana hi na ve leu hen, iti sum mu ding ham ti ahile, referral bol a jong sum mu thei ahin, aban le hiche jong hi referral code umlou a chu hithei lou ahi na. Hijeh chun referral angai in, hichea hi na ve leu hen. Hichea hi ve le chun tampi um vet ta apps chu, hiche ve le chun cheng 1 ahin na. GPS phone tracking akiti in. Hiche install and use apps for 15 minute, minute 15 sung chu na hon ding ahi na. Na hon a na vet ding ahi. Aban le hiche hi cheng 3 ahin. Ahivang chunga kijih ho hoitah a na sim ding ahi. Ajeh chu hichea chunga kijih pen hin, hiche hile na install ding, register na kibol ding, ahile cheng 10 na mu thei ahi na. Aban le hiche hi Future Pay, install and use akiti in na. Hiche hi nangma na nop dan dan ahi, ahivanga chu hoitah a na sim lou ahile hithei lou ahi. Hiche hi 24 hour a apps chu na koi angai in. Ahinla hiche ho hi koi sot ngai lou ahi. Hiche ana click ngai tin. Na, hiche ve le chun. Hiche i click diu ahi. Alim na click nom am, hoilai pen na click nom am, na nop nop na na click thei ahi na. Na click jou teng le hiche va hi, hiche lai na meh kit ding ahi, hiche va, install and use kiti na pen ahi na. Hiche lai na meh ding. Meh le chun hiti hin a link dang khat hung kihong in tin Play Store a na lut ding. Play Store a na lut teng le hiche pa a apps hi na. Hiche va a apps hi na hol ding ahi. Ajeh chu, hiche install ngai ahi jeh chun. Hiche chu hol ngai in, anoi langa na che u tin ana hol tin. Hol ding anoi langa. Hiche va hi aum tan na. Hiche hi ve le chun, hiche toh kibang thim na, hiche toh kibang ta chu. Ahile hiche install na click ding ahi. Vai khat click le chun, hiche va install kijih in tin install. Meh le chun hiche 7.0 MB hi in. Install kibol in na. Install kibol jou teng le, hiche va hung kit ding. Hiche jou teng le tua hi use app kiti ta chu na. Use app na meh ding. Use app. Hiche va mobile number meh na ding aum in. Aban le ipi ipi meh na ding aum in. Chu chu meh khel jong ngai lou ahi na. Jong le ve le chun hiche va hi Future Pay install na. Hiche hi ga delete. Chulai ve le chun cheng khat hung lut ta ho. Hita chu instantly tah a hung earn thei ahi in. Ahilou le hiche mobile number ga meh khel khel jong ngai lou ahi na. Tua chu minute ijat ham khat na ga koi a ahile hung lut ta chu ahile hiche va hi ana lut kit leu hen. Injou a chu notice na na bol a ahile chun na het ding ahi in. Hiche ve le chun cheng khat earned kiti ta na. Ahi ahile back a che kit u hitin hiche hi ve le chun hiche lai. Injou a chu cheng 4, 4.5 um hi a, tua hi 5.5 um ta chu na. Ta chu hi a. Aban le hiche lai a apps a hi nikhat na 400, 500 hung earn thei ahi. Na, nop ma nop ma hi ima bol behseh ngai lou. Register bol ho na tha nop ma hi deh deh le chun hiche ho hi ve le chun cheng 6 ahi in. Install na bol ding, register na bol ding, khuti ahile sum na mu pai jeng ding. Na, hita chu um ahi in, cheng 10 sanga tam jong aum jin, hiche ho hi nop ma ahile, ol ol a bol a sum tampi pi mu thei. Mi jousen hiche ho hi tulai a chu atamjo pi in apps jat jat hi akoi uva sum muna ajah u ahitai na. Hiche ho hi ve le chun atam atam e. Hiche ho hi ipi bol ham tia verify PAN number OTP to get Rs 15 na. Hiche ho hi tampi um e. Hiche ho hi register na bol a ahile cheng 10 na mu ding, hiche jong register na bol a ahile cheng 3, hiche va hi cheng 6, hiche jong hi install and use the app. Install bol a ga man tua i bol tabang uva chu man ding ahi in. Aban le ve leu hen hiche va, apps in jou a i download pen ahi na. Sum hung lut ta chu kan talou chu chi na. Na delete thei ta chu na memory um lou uva ahile, hiche na delete na ahile, ima khoh talou a chi chu, nangin hiche lai a sum na mu jou phat na chu na, koi khel khel ngai lou hin la, hiche va 24 hour ti ho vel ho ahi teng le chun, pungkah 24 sung na, nikhat sung chu, hiche va hi na koi ding ahi. 24 hours sung chu a apps chu na phone a na koi ngai ahilou ahile na sum earn chu pending kitin tin sum na mu lou ding ahi na. Hiche chan chu tuni a free hit ga man ding dan neocha i sei u hin tin, anoi a hi link a kipe in hiche chu na click in lang na ki install thei ahi na. Kipah e. Hello, tunia hi Kuki channel a apps thu neocha nasei u hitin, ajeh chu mi tamtah in question ahin bol uvin, request ahin bol dungjui uvin, tunia adang khat jong isei diu ahi na. Amasa chu 188 nasei uvin, hichea chu mi tamtah confuse aumin, hinla a confuse na ho jong kisei chetpi tan, tuhin abana khat sei kit u hitin. Hiche Kuki channel na subscribe nailou le subscribe na kibol lang. Hile chun akit teng le hiche sanga hoi jo jo jong hung ki upload kit nalai ding ahin. Aban le tuna na ve leu hen, ipi apps a kona sum kimu thei ham ti ahile, hiche vai